Good day, maupay nga aga. Mapamerkado na liwat kita. Siyempre, always ta ini ginbubuhat kay para aton sura. Adi na kita dinhi may Santa Cruz han may isda, pero bagat waray ko trip didto mga isda. So, iba it aton yana, karne na la it aton. Permanente ta ini ginbubuhat kay para sura ta it udto ngan nakakaabot pa gihap it gab-i. So, adi na, mapalit kita hin pechay kay gigisaon ta ini an may pechay kay para baga may sabaw-sabaw. Karasa, himigop hin sabaw. Mahal la gihap it papliton, diri la gihap naubos, agi, Ginoo ko Pilipinas, pasayloa. So, kahuman ini, mauli na kita. So, ginbulad ko ngay-an an akon chicharon. Tulo na ini ka adlaw, katapos nag-andam na ako kay makadto na kita masaka. Ginkuha ko ngay-an an akon ginpalit nga kuwatro nga raysang kay may-ada ta niyan papandayon ngan adi na nagbutas kita por en caso, kaso por kaso. So, katapos ito, nagkalo na kita, kagwapo ngan hin diretso, Jackie. Ngadi na kita ha igbaw. Masaka na kita upod hi Jackie, syempre, always. So, So, humubas na ngay-an didi ha lugad kay ginpahubas ta ini didi an nabiyaw nga tubig ngan aton ginpala an mga tuna-tuna. Ngan an nabilin an mga baras-baras ngan gudti nga mga bato-bato ngan nakakita kita hin orang didi. Pero ginbuhian ta la ngan may-ada ta pa nakit-an nausa, ambot ano ini nga insekto. Nga aton nakit-an, hiyay, karadlok. Katapos hito, guys, nag-relax ak anay, kita an alibangbang, katapos pagpinangita ha igbaw kay makapoy. Makapoy intawon. Iton dress code iton susunod ba? Disco party. Gakot. Gakot. Nangadi ngay-an kami ha Metro Tacloban kay pumalit kami hin, ano na it ginpalit adto? Rice cooker. So, nagpicture anay kita, nag-video didi han salamin. Adi na kita didi may mga rice cooker. Ngan hin, ano pa it papaliton na iba? Basta, katapos nakabalhin na kami, kumadi kami supermarket pumalit hin albatros, kay amo tak pahamot. So, mga kasamtang, dida na ako ha Campeche. So, adi kita didi may bypass road. Adi na kita didi may Caloocan para diri maaram nga may agian ini dinhi tikadi ha Caloocan an bypass. Katapos kun mapawala ka didi may gasolinahan, diretso ka ngadi ha may Bangon River, didi ha Purisima Bridge. Matabok kita kay makadto kita ha munisipyo kay mapasa ngay-an kita han para kuryente. Makadi kita didi may engineering. So, nakapasa na kita ngan adi mauli na liwat kita. Nga nakatiming ako ha gawas nga may-ada lubong. So, amo ta ginsisiring nga samtang buhi pa, paglipay ngan pagrisyo. Ngan kumadi liwat kita ngay-an ha labahan kay mapalaba kita kay di kita nakakaglaba hin maupay kay tungod may-ada ta mga iba nga buruhaton. Ngan tutok kita nawong bisan la 5 minutes, maluluoy ka.